Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэннэн эҕэрдэтэ тутуҥ, Сахабыт телевидениетигэр олох үһүгэр биэри быһа пиргүлэтин саҕалыыр. Бүгүн биһиги сүүрүү туһунан кэпсиэхпит. Сүүрүү киһи этин-сиинин чэбдигирдэр, санааны сааһылыыр, киһи чөл, бөҕө туруктаах буоларгар көмөлөөх буолар. Ол курдук киһиэхэ сыалы ситиһэргэ ыарахантан чаҕыйбат буолууга үөрэтэр. Учуонайдар быһаарбыттарынан наар сүүрэр дьон сүрэхтэрин, тыҥаларын үлэлэрэ сайдар. Ону таһынан киһи быччыҥын дьарыктыыр, сүүрэр киһи быдан тулуурдаах буолар, онон сүүрбэт киһитээҕэр олох очурдарын чэпчэкитик аһарыан сөп диэн этэллэр. Сүүрүүнэн дьарыктанар киһи мэлдьи үчүгэй настырыанньалаах, туруоруммут сылы ситиһэр, тулуурдаах, дьулуурдаах буолар. Ону тэҥэ бэйэтин тургутан көрөр кыаҕын бэрэбиэркэлэнэр уонна саамай сүүрүнэ чэгиэн буоларга туһалаах. Сүүрүү өссө биир үчүгэйэ диэн спорт көрүҥнэриттэн саамай табыгастаахтара таҥыннын, кроссовкаҕын кэттиҥ да сүүрэ тахсаҕын диэн буолар. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги сүүрүү туһунан кэпсиэхпит. Сүүрүү чөл, чэбдик олоҕу көҕүлүүр диэн өрүккэ бука баргытын кэпсиигэ ыҥырабыт. Быһа эфиргэ Йордан 238 907 18 914 279 22 62 диэн нүмергэ этиилэргитин, санааларгытын биэриэххитин сөп. Бүгүн биһиэхэ бу дьэ сүүрүннэн өр сыл дьарыктана сылдьар биһиги киэн туттар күрэсчиттэрбит бүгүн студиябыт ыалдьыттара буолаллар. Кинилэр кытта билигин бэрт утурунан билсиэхпит. Ол иннигэр оттон бүгүн бэнидиэлниккэ аан күҥҥэ Дьокуускай куоракка Николай Тарскай аатынан Туймаада стадионугар Арассыыйа оҕунан ытыыга чемпионата биһиги Сахабыт сиригэр ыытыллан саҕалаан бүгүн оттон үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһыллыыта буола турар. Биһиги оттон охчуттары, оттон бу федерацияны, бу көргөтүн бу бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Оттон бу тиэмэҕэ сыһыаннан биһиги сэридэҕэ от ыйын бастакы күнүгэр эмиэ бииргэ охтуулар кэпсиэхпит. Оттон бүгүн биһиги дьэ сүүрүү туһунан кэпсэтэбит. Ыҥырылан кэлэн олороллор Александр Егорович Маеда, Чэпчэки атлетикаҕа Россия спордун маастара, 4,2 километрга Өймөкөөҥҥө ыытыллар Тымныы полюһа ультрамарафон үс төгүллээх кыайыылааҕа, Кытай Чэнду куоратыгар ыытыллыбыт баһаарынайдар уонна полициялар аантаах күрэстэрин икки төгүллээх призера, 100 километрга сүүрүгэ Россия кубогын боруонса призера, Россияҕа быйыл ыам ыйын саҥатыгар ыытыллыбыт биир суккуга сүүрүүгэ Россия саҥа рекордун олохтообута. Александр Григорьевич үтүө киэһэнэн. Сөп. Полина Усмановна Слободчукова, чэпчэки атлетикаҕа норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара, 100 километрга Россия хамаанданан сүүрүүгэ күрэһин кыайыылааҕа, Россия күрэһин үрүҥ көмүс призера, 4-2 уонна 5 километрга Өймөкөөҥҥө ыытыллар Тымныы полюһа ультрамарафон үс төгүллээх кыайыылааҕа, өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллар элбэх күрэс кыайыылааҕа уонна призера. Үтүө Үтүө кэһэннэ. Марина Прокопьевна Терентьева, чэпчэки атлетикаҕа Россия спордун маастара, бэтэрээннэргэ Россия чемпиона, призера, ультрамарафоҥҥа уонна сууккаҕа сүүрүүлэр кыттыылааҕа. Үтүөкэһэннэ. Уонна биһиэхэ бар, бүгүн ыгыллан кэлэн олорор Егор Николаевич Иовлев, Россия чэпчэки атлетикаҕа спордун маастарга кандидата, Саха Республикатын 100 километр сүүрүүгэ чөмпүйүөнэ, Россия сууккаҕа сүүрүүгэ кыттыылааҕа. Үтүөкэһэн. Дьэ, сүүрүү туһунан кэпсэтэбит. Самаан сайыммыт сатыылаан турар үтүө кэмнэрэ биллэн турар бу күннэргэ дьон сэргэ таһырдьаттан сүүрүнэн утумнаахтык дьарыктанар. Онон бүгүн бу ымпыктарын, чымпыктарын дьоҥҥо сэргээ кэпсээр ырдатаар бүгүн эһигини бу куоргыта студиян кырдыбыт. Дьотто ити эттим де киириибэр туох диэн. Учуонайдар быһаарбыттарынан наар сүүрэр дьон сүрэхтэрин, тыҥаларын үлэлэрэ сайдар. Онон тэҥэ сүүрэр киһи быдан тулуурдаах буолар. Сүүрбэт киһитэҕэр олох одьуурдарын чэпчэкитик аһарыан сөп диэн ити учуонайдар этэллэр. Итиннэ төһө сөбүлэһэҕитий уонна сүүрэр дьоннор өрүү үөрү-көтө настроениелаах дьаллар диэн эмиэ этэллэр эбит. Хайдаҕый диэххэ биир-биир анааты үллэстиэххэ эрэ. Аата сөпкө этэллэр. Оннук аха. Киһи бастакы уочарат сүрэҕэ дьарыктаан маннык сайыннарар. Онно олаан бу биһиги туох медосмотр инааһабыт. Вот ол онно бартын ну аха онно буоллаанан бэлиэтээн көрдөххө барыта олох үчүгэй. Бу например мин былырын үс километр кэнтэн кэлэн сразу эмиэ УЗИ кэлэн ааспытым. УЗИ сердце онно эмиэ олох үчүгэй этэ. Оннук бу тыҥан да эмиэ уопсайынан короче сайдар. Үүнэн дьарыктаннаххына. Полина? Ото мин эмиэ сөпсөһөбүн уонна туох диэхпин баарым доруобуйа өттүнэн буолбакка хүүрэргэр дисциплина, ответственность син биир баар буолар диэбиккэ курдук. Ин плаҥҥын уже эрдэттэн былааннанан бардыгар хүүрүгэр эрэ буолбакка үлэҕэ Вообще эми бартыгар даҕаны Тулуурдаах. тулуурдаах буолаан аха. Кыахтаах, тулуурдаах барта хатанар. Оттон таҥыннын кроссовка кайтын даҕаны хаамы табыгастаах көрүҥнэртэн биирдэстэрэ диэҥҥэ Марина Прокопьевна туох дьаһаныгын? Онтон мин бастаан эмиэ не дьаһаныар этим. Аамай чэпчэки били туохтаах таҥыннын таххан бардын диэбит курдук дьаһаныар этим. Онтон кэнники оказывается туохха түргэнник хүүрэргэ атын кроссовка наада эбит, ойуурга хүүрэргэ атын кроссовка наада эбит. Чэ, оннук туох. Массыына реһэти курдук уларта дьиэхэн. Аха. Чаһы наада специально көрөр көрүһүүрэргин көрөргөр, үрэххин кэтииргэр диэбит курдук. Уонна тон вообще көрүнэргэр эмиэ хаччылаах наада диэбит курдук. Восстановлениеҕа. Восстановлениеҕа. Массаж, баня. Егор. Тон мен бу любительский уровеньга кроссовка шортик кэтинэр бүтэр була. Ол вроде. Онтон бу уже профессионально дьарыктанан бардахына уже ол барыта надо. Чаһыын, аһылыгын, восстановлениелар тугун эмин тумун диye курдук. Онук диһаныгын. Ото хас аскатыттан сүүрэн саҕалаабыккыт. Ото оҕор дактан да битер бу кэлин улаатан эгин баран Мария Прокопьевна эн хайдаҕай? Мин Узбен холобургуна. Мин буллаҕына 10 сыланнар түөр хаҕалаабытым. 2016 сыллаах. 2016 сыллаах. Олох аҕыйах километртан хаҕалаабытым. 5 да километр хүрбэт этим. 3 километртан иин хаҕалаабытым. Онтон улаатан-улаатан 10 километр, онтон сүрбэ километр, онтон 4-2, онтон уже 5 100, онтон суткаҕа олорон көрдүбүт бэйэбитин. Ото бастаан хаалырга устук оҕус буолу да? Үөрем тыҥан иин. Бастаан онтон уустук тока буллаҕына бу Полина эппитин курдук дисциплина. Дисциплина хаамай хайыр киһини. Күн аайы туран зарядка оҥорон сүүрэ таххаҕын диэ курдук. Оттон 10 сыл иһигэр Россия спордун маастара. Очутур киһи хойут таҕалаан баран бу маннык курдук таһымҥа тиийэн сөп эбит диэн. Тус холобур буолаҕын. Холобур буолабын. Бу аҕыйах сыл иһигэр тренерим дьарыктаан, уонна бу бииргэ олорор табаарыстарбын хайаан батыһан диэбит курдук Россия маастарын толордум. Ол эмиэ Хөптөөх дьарыктан кэлэр буоллаабыт да? Таһа дьарыктан, бэйэҕин көрүнүүттэн уонна дисциплинаттан. Полина Смаровна, эһиэнэ хайдаҕый? То мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан бэйэм хайһардьыт этим, хайһардыыр этим. Манчаарыгайын бастакы Уус Алдаҥа буолбут Манчаарыгайын кытта сылдьыбытым. Онтон ол кэнниттэн чэ ыал буолан, студент буолан быраҕа сылдьыбытым. Ата быраҕа сылдьыбытым диэн сүрбэт этим. Тохтото сырыттаҕым дии. Ол кэнниттэн чэ эмиэ уонча сыл бу 2016-15 сыллартан эмиэ хаҕалаабытым. Уонна эмиэ ити кыракый забегтартан хаҕалаан баран бу эмиэ суткаҕа дылы мастер международного класса буоллаҕым дии. Оннук ханаабар да суох этим. Дьиҥнээҕин бэйэм түрдэн хэт таһаастаах буолан наһайдара суох буоллаҕым дии. Уонна бу 10 сылынан маннык буоларбын диэн бу тренер тренерим Спиридонов Василий Афанасьевич бэйэбитин көҕүтэн, илдьэ сылдьан, бэйэбитин кытары сүүрсэн, бэйэбитин маннык таһаарда дии саныыбын. Ити хас сыллаха норуттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт? 2024 сыллаахха оҥорбутум. Аны туран билигин ыарахан ситуация буолан аан дойдуга тахсыбаппыт буолла. Дьэ, ол иккитэ подтверждайдыаххын наада аха. Биирдэ оҥордун да буотах, иккитэ толоруоххун наада. Ол мин ол иккитэ биир сылга икки сутканы хүүрэн толорбутум. Уонна бу докумуонум хаҥа кэлбитэ. Бу сылга бу забег единства 12 бэс ыйын 12 күнүгэр миэхэ туттарбыттара. Россия күнүгэр. Аха, Россия күнүгэр. Александр Майдин иһиттэхпит кэлин биһиги бу эмиэ киэн туттааттыыбыт Холобура, тига мыйгары тылыбыт Россия биир сууккаҕа сүүрүүгэ холобура эн ситиһигинэн хахайрын дьоно барытыкын аттаммыта. Оттон норуоттар икки арылай класстаах спорт мастера диэн толорбутуҥ бытта. Бытта, хайдаҕа инни быһаарар? Аты бу толорбутум биирдэ гынан баран онтукайбын подтверждайдыхпын наада эмиэ. Аны дьиэ. Аха, Лина этэрин курдук иккитэ үүрүөхпүн наада. Ол иһин бу күһүн биһи эмиэ бараары сылдьабыт. Уже составытына. Вот ол иһин 19-го 19 сүрбэһис чыһылаларга сентябрьга барыктаахпыт. Ол ханна боларый? Череповец. Череповец куоракка олохтоох, аха. Бу холобура түгэннэри көрөбүт А так мин бэм сүүрүүнэн хойут эмиэ хагалаабытым. Аа, ини кэпсээр баҕалыста. Дара ото кырдахыттан киһи сүүрэр диһанын өп. Аа, а так буолан мин кыра диэн оннук маннык туохтарга күрэхтэһэр тустунан дьарыктана дьиэтим кыра диэн оскуолаҕа диэн. Онтон бу именно сүүрүүнэн бу туохха дьарыктанар этим үлэбинэн Окуол сайын дьарыктанааччыбыт. Сайын эрэ кэмҥэ буолла, кылгас кэмҥэ күрэхтэһээччибит. Онтон бу уже бу 17 сыллаахха Василий Афанасьевичка кэлэн баран уже круглогодичный дьарыктана буолбутум. Уонна бу 17 сылтан дьарыкпын вообще тохтоппокко сылдьабын. Арай ити туохха бу туох баар дии пандемия буолбута дии. Ол онно буолан Дьиэ айтарын олоруу дьэ. Сыл аҥараха маны туохтаан ылбытым кырадык ханньан албытым. Но Бу основном дьарыкпын круглогодично оҥоро сылдьабын. Кыһын таһырдьа сүүрэ бары уонна улаан основной үлэлэрбитин триумфка оҥоробут. Иһиддьэ. Иһиддьэ. Манежка. Манежка. Вот. Оннук. Егор Николаевич, эн историян хайдаҕый? Мин профессиональный диэбит курдук бу эмиэ эрдэ үлэбинэн дьарыктанар этим. Эмиэ бу Александр Егорович курдук эппитин курдук хайын эрэ дьарыктанар этибит сүүрүүнэн. Сүүрэр да диэн мин эрдэ эмиэ хапсаҕайынан дьарыктаммытым Петр Иннокентьевич Бурсовка. Ол сылдьан армиялаабытым. Армияҕа сылдьан чэ улаханнык көҕүйбүтүм. Туохха сүүрүүгэ. Онно күн аайы сүүрдэллэр этэ, онтон хайдах эрэ табыллан барбыта дии курдук. Иһин миэхэ киирэр эбит, чэ табыллар эбит сүүрүү диэн бэйэбэр бэлиэтэммитим. Онтон кэлэн баран уже үлэҕэ киирэн МВД хүннүнэн үлэҕэ киирэн дьэ онно МВДлар истэригэр эмиэ күрэхтэһэбит бэйэбит. Онно хайын аайы күрэхтэһэбит. Онтон оннук сылдьаммын арай бу Александр Григорьевичтааҕы Полиналаах иһин көрөбүн ба. Ханна тиийбиттэрин инньэ курдук. Мин да туох уратылаахпын диэ курдук. Ити туһунан тохтобул кэнниттэн кэпсиэхпит. Угуйук доҕоттор ыраатыма тээмэ бииргэ олун. Сүүрүү, чөл, чэбдик олоҕу көҕүлүүр диэн өрүккэ күндү көрөөччүлэрбит бу коргатын кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Биһиги быһа эпииргэ бүгүн сүүрүү тула үгүһү кэпсэтэ анаатаста олоробут. Ыҥыралан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта. Егор Николаевич биһиэхэ ити кэпсии сырдата олорбутуҥ. Бу көрбүтүм диэн уонна хайдах барбытай? Дьэрэ. Дьарыктанар эбиппин диэн ону Александр Егоровичка эрийэн бар. Эрийэн уже онно Александр Егорович саҕалаан эрэр этэ тугун тренерскай карьератын диye курдук. Онно эрийэммин. А, конечно, хайаабыта уже интэриэһиргээбитэ. Сылбын кэсээбитим киниэхэ. Маннык-маннык сыллаахпын маастары толоруохпун баҕарабын. Онтон халкыы көстөн иһиэ диэн хайаабытым. Онно ыҥырбыта уже кулуубугар уонна биир сыл курдук уже буолла. Профессионально дьарыктаммытым. Уже көтүтэ иликпин. Балтараа сыл курдук буолла. Көтүппэккэ дьарыктана сылдьабын. Онно ситиһиим диэн оттон кымыс буллаам дии быйыл. Мастерга кандидат. Аха. Былырыын республика чемпионатыгар сүүскэ бастаабытым онно. Онотон бэйэбэр даҕаны хайдар уже дисциплина эйим барыта уларыйан бэйэбэр ордук туох курдук табыгастаах. Ото холобура ити хапсаҕай дьүтүн диэн дии. Хапсаҕайынан дьартына дьыбына. Ол эмиэ туһалыан сөптүү сүүрүүгэр ин холобура Отон Хаддара туох Хапсаҕайга атын быччыҥ. Атын буллаҕай. Хапсаҕай атын була. Тэн атаххар тирэхтээх буоллаҕа. Аа. Онну курдук хапсаҕайынан дьарытына сылдьыбытым, чэ онно служебнай көрүҥнэринэн биатлон, служебный биатлон диэн баар. Холобура бу ис дьыала министерствотын үлэһиттэрин икки ардылара буолар. Сүүрүү, сүүрүү кыман ытааһыннаах, бистилиэтинэн ытаан. Оннугунан эмиэ дьарытына сылдьыбытым. Спортивнай ориентированиенан сүүрэ сылдьыбытым эмиэ сүүрүү бартан эмиэ сүүрүү булла. Онно курдук многоборьенан эмиэ дьарыктаах дьиэтим кыратык. Спорду кытта доҕордоспут киһи. Онно курдук. Дэгит, дэгит. Биһиэхэ тохтобул кэмигэр Анна Романовна Едрихинская кыттыһар. Тохтобул кэнниттэн эфирбитигэр киирдэ үтүө киэһэнэн. Анна Романовтан Россия мастерга кандидата чүчү диэтик бат. Дөти бастакы түһүмэхпитигэр биһи кэпсэттибит сүүрүү киһиэхэ тугу биэрэрий диэн Эйиэ холобура итинник ыйытыы бердэхпин хайдах хоруйдуоҥ этэй? Уонна тус бэйэҥ хаһан сүүрэн саҕалаабыккыный? Мин 2016 сылтан сүүрэн саҕалаабытым. Эми 10 сыл буолла. Август ыйтан. Август ыйга 10 сыл буолар. Ата туох сүүрүү миэхэ туох биэрэр дисциплинаны биэрэр. Бэйэҕин уже режимиҥин хайыгын сааһыланаҕын уже. Батын успетиэххэ наада буолар дии. Бу основной үлэлээхпит буолар дии. Основной үлэ дьиэ, оҕо, уруу, кэргэн диэбит буолар. Ону батын ити хайыгар бу сүүрүү хайыр саалыр. Саалатаххына эрэ бэйэҕин хайыр буолаан дии. Маннык туохха тиксэҕин буолаа дии. Бастакы күрэхтэһиилэриҥ холобура ханныктар кыттыбыккыный? Бу санаатаххына. О, тотон маннааҕы тотон хаалдахпыт. Япон таалдахпыт иккитинчи 16 17 марафонтан полумарафон онтон марафон. Онтон бу туохха Василий Афанасьевичка бу кэлбитим уже икки сыла. Мин буолан сылдым диэн туох этэ бу Мариналаа ини сүүрэн саҕалаха диир суукканы сүүрэн хаҕалаабыттарыгар булланна ханаабытым. Та мин бачча 10 сыл 10 сыл сүүрэн саҕалаатым уже тугу эрэ ситиһиэххэ наада. Та мээнэ сүүрэ сылдьыам да диэммин ини хана киирэн сууккаҕа туох Туора үлэн түмүктээх буолуохтаах. Туора норматив толоруохха наада диэн санаа киирбитэ. Онтукам табыллан эрэ уже бастакы азиат толорбутум былырын Черповецка, Синчапка. Онтон быйыл бу майга кымыс толордум. Кандидат мастера спорта. Онтон дальше мастерга дулаттан барахпыт. Күһүн барабыт. Күһүн барабыт Черповецка. Оттон холобура ханна көрөн дуу Кимиэхэ холобура, ким эмэ холобур оҥостон дуу, эмискэччи ыллын да сүүрэн киирэн бардыҥ да, хайдах этэй? 2016-га манна туох Япон саҕаламмыт дии. Марфа Троева кэлэн бастакы буолбут хайбыт. Онно була мин туохха билбэт этим өссө буолбутун. 16-лаха Япон буолбутун. Просто туохха подругабар Индиана диэн кыска арай туохха Инстаграммар көрбүтүм. Арай туохха Япон буолбут, сүүрүү хаҕаламмыт диэн Көрбүтүм онтон киниэхэ таҕыстаҕым диэ. Туох сүрүүтэ буолла диэн. Аны кини туоха парк туоха паркаҕа сүүрэбит диэтэ, онтон бегущий Лена диэн саҕаланар диэтэ. Үс километрга онно бэннэ сылдьабыт диэтэ. Онно буланна сыл спорттар сыл спортка мин туох киирдим диэбитэ. Беговой клуб диэҥҥэ киирдим сыл спорт диэн. Онно мин интэригээтэҕим дии. Аа, бу кини сүүрэн саҕалаабыт. Вообще мин тоҕо уну вот мин туоха Судьяны сылдьаммын сүүрэр этим буолла дии. Күһүнэ миин сүүрдэллэр этэ. Нар кытыннараллар этэ. Ону көрөн баран мин хайатаҕым дии. Аа, дьэ уже оҕолор улааттылар. Дьонуҥ хайдах ылынна? Дьонум да. Отон дьонум фух кэргэн миин хайыр поддержкалыр. Кини бэйэтэ бут эмиэ спортунан эмиэ дьарыктаммыт киһи буолла дии. Кикбоксинг диэн урут эдэрдьэн. Ол уже билэр буолла дии. Онно киһи дьарыктаах буолуохтаах диэн билэр. Дот ити сүүрүү киһиэхэ тугу биэрэр дэҥҥэ үгүс бары бары кэриэтэ дисциплина диэтиити бытта. Ол аата эрдэ уһуктар. Бытта. Ити эрдэ туйар. А? Эрдэ туйар. Эрдэ туйар, эрдэ уһуктар. Ити төһө чэпчэкитик кэлэрий? Холобура бастаан хаалыр киһиэхэ. Уонна хасыр да хаска уһуктан холобура сүүрэн саҕалыытый хайдаҕый? Хэрээккэттэ ниин хааланар буолда. Александр хайдай. Ата биһи буолааны киэһэр да утуйабыт, тоҕус аҥаарга иһин уже примерно хомунабыт. Уоҥҥа сытабыт, уонна сарсыарда эрдэ турабыт түөрт аҥаарга иһин. Уже бу Триумфка буолаан биэс иннинэн уже тиийэн кыһын массыынабытынан тиийэммит уже онно уочарты тура буолааччыбыт ааҥҥа. Арыйалларын кэтэһэн. Арыйалларын кэтэһэн. Дьон бөҕөтө буолааччы дьон киириигэ. Ол хаска арыллар ааннара? Биэскэ иһин арыллааччы. Урут биэс аҥаарга арыллар билин арыйы биһигини бу туохха суутка араары сылдьаллар диэн поддержкалаан биэскэ арыйар буолбуттара. Ол биэскэ кэлэн баран биһи хаска иһин аҕыска аҕыс аҥаарга иһин бүтээччибит хороҕор. Длительнейдери иһин сүүрэр буоллахпыт дии. Онно 35 километр иһин диэбит. До работу үлэбитигэр барыахпытыгар оннук сүүрэр этибит. Уонна сасыр дибиэскэ уһуктан бараҥҥыт күн устата хайдаһа дьаҕатый? Отой Эстэн хаалбаккыт да? Ол, нормально. Киэһэ тэмиэ эрдэ утуйаҕын. Тоҕус аҥаарга иһин утуйаҕын. Төттөрүтүн маннык туох да? Өрө көтөҕүлүүлээх. Киэһэ ыһыттын эрэ утуйаҕын эмиэ. Оннук. Хата биһиэхэ үлэлии кэлиэх дьон эбиккит. Биһи Раджиягын хастык дибиэскэ туран кэлэбитти. Ити өттүгэр хөп түбэһэр дьоннор олороллор эбит диэххэ. Отто холобура туох диэн аахпыт эмэ хасыр да сүүрэр эмиэ биир өттүнэн кутталлаах инне холобура. Араас тохтор бааллар ди. Инне холобура хайдаҕай? Холобура организм шоктанын сөп диэн эмиэ хуруйаллар, хайыылар. Уох буоллаа дии. Ити өрүтү холобура баһаран биэрэххэр. Уже маннык организм үөрэннэҕинэ хассыар да этэргэ дылы эрдэ турдаххына бу Александр Егорович ону үчүгэйдик билэр. Это быраастар этэллэринэн туох сүлэр хассыар да төт чаастан хассыардааҕы чааскала тестостерон вырабатывайся гынар киһиэхэ ол кэмҥэ дьарыктанан хаалыктаах итиэн этэллэр быраастар этэллэринэн спортивный врачтар этэллэр. Төттөн аҕаскаллы. Аха, төттөн хассыардаах аскаллы. Ол иһин ол бириэмэ биһи бу дьарыктанаммыт мин санаабар бу ситиһиилэр кэлэллэр диэн бэлиэтиэхпин баарым. А так киэһэ үлэлээн баран киһи сылайан хаалар, онно ол онно баран дьарыктана сатаан киһи улахан дьарык хатаммат. Оны үчүгэй диэн дьиэ кэргэҥҥин кытары сарсыарда иһин биир утуйа буоллаа дии, олун баран хүүрэн кэлэҕин, уонна киэһэ уже бэйэн дьонноргун кытары, дьиэ кэргэҥҥин кытары чэйдиигин, аһыыгын, бириэмэҕин татааран. Онто үчүгэй. Үлэлээн бан сразу дьиэр кэлэн ба. Дьарыктыын барбаккын. Оштор киэһэ уоннарга Уже утуйабыт. Утуйаҕыт. Олус үчүгэй дии. Дьаны туохха киириэххэ? Успуор көрүҥнэриттэн биир бастыҥнара уһун сиргэ сүүрүү. Батта. Ырааҕы сүүрэргэ киһи ылбычча дьарыктанан барбата буолуо дии. Инньэ биллэн турар биир сүрүн туга сөпкө тыыныы буолуо дии. Ити холобура хайдах кэлэрий уонна туохтан хаалыыгытый ырааҕы сүүрэн хаалыырга? Ото ырааҕы сүүрэргэ иһин биир дьарык наада. Биһиги этэргэ дылы иһиттии курдук бары улахан беговой стаж диэн ааттанар. Беговой стажтаахпыт. Бары кыраттан хаҕалааппыт. Аан бастакы 5, 10, онтон уже сүүрбэ бииргэ бардыбыт, онтон уже төрдөн икки марафон, төрдөн иккигэ топпокко уже биэһэҥҥэ, Өймөкөөҥҥө сүүрбүппүт. Онтон уже 100 километр, 100 километр уонна ол кэнтэн ол сутка бардахпыт дии. Онтукайбыт хылтан хыл биһин бастакы хутканы, например, хүүрэн баран улаханнык эчэйбиппит диэбиккэ курдук улахан травмаламмыппыт игин ыарахан этэ. Онтон билигин уже каждый раз сүүрэрбит аайы мин ханаабар хайдары чэпчэкитик ааһар дии саныыбын. Үчүгэйдик восстановление деген үчүгэйдик ааһар. Отон быччыҥнарбыт иин барыта уже үөрэнэн киирэллэр буоллаҕа дии. Уонна биһиамыс бастакы сутка барарбытыгар хаамай уһуну дьарыктанарбытыгар биэһин километригин онтон уже аныс кыһылга алтон уже буолбут онтон быһылга биһи хүүрэрбитэр уже хеттон хүүрэн баран барбыппыт ити триумфка хаас иппитиигэ хеттон хүүр хыдьыппыт хас час алта хетте час алта хетте чаас специально аһылык бэлэмнэнэбит ону олох аһылык аһыы аһыы дьисе хүүрэн иһэн аһыыбыт онно ол дьарыктанабыт итинник буола сылдьыбыт Делитинега төдүм бейсик була э марафон эрэ да бэтэбит инни хүйралла уже психологически оннук чэпчэки буолар чэпчэки буолар Вот эти холура үчүгэй кэтэхэн топпоккобут диэн эттин дии. Ол холура топпоккун хайда быһаараганы. Түргэн баатык хайан биһаҕын да битер хайдах кэлэр ити. Топпокко диэн туох биһиги били хакалар улахан скороспыт туох буолан били выносливость диэн бар буллаа дии кыах биһи оннук буолан өйдүүбүт буллаа дии хаччынан уһун дистанция оччунан биһиги кыахтаахпыт биһи хүүрэбит диэн олуһун оннук биһи барабыт результат биһиэхэ оннук каһытар диэн. Вот эти төһө маннык хас эмэ буола буола маннык үрдэтэн иһэҕаттах олору эти үрдэн иккини хасыры хүүрэҕэ Ити киһи төбөтүн бэйэтэ быһаарыныахтаах. Тоҕо диэн аамыстык ол этэбин ди сразу сүү хүүрбэккэ суткаҕа барар ыарахан. Ото сүүс кэнниттэн суткаҕа барар уже быдан чэпчэки. Уже киһи психологически сүүһүрдүм, ото дөс аңар хаалла диэн. Мин, например, тинник гынабын. Или марафоны, олата 200 хүүрэр буолахпын, олата бес марафон хүүрөхтаахпын диэн уже планка бар диэн. Ол оннук быдан улаатыннарар эмискэтчи мандык аха постепенно психологически быдан психологически. Тохтобулга бардыбыт доҕоттор, угуйу кэтэ салгыы кэпсиэхпит, эрийээриҥ студияҕа Тюрденика утатаҕас тоҕун эттэ. Күндү көрөөччүлэрбит, сүүрүү тула кэпсэтэ олоробут. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар ыйытыылаах буоллаххытына эрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп диэн өссө төгүл ыҥырабын. Онон биһиги Сахабыт сиригэр бу үгэс быһыытынан сылын ахсын Өймөкөөҥҥө Тымныы полюһа диэн ультрамарафон буоларын бука бары билэбит дьэ. 5 градус тымныыга сүүрүктэр араас дьэ бу километрга таххан бэйэлэрин холоноллор, күүстэрин тургутан көрөллөр. Манна оттон Сахабыт сирин сүүрүктэрэр буолбакка, Россия аан дойду араас муннуктарыттан кэлэн эмиэ кыттыыны ылаллар. Бүгүн оттон бу ультрамарафоҥҥа кыттыбыт сүүрүктэр эмиэ бааллар диэххэ, бу холобур хаарыскалар көрөбүт, хайдаҕый диэххэ дьэ, кыһынын сайынын сүүрэр уратыта уонна оттон манна таҥаска да болҕомто ууруллар буолуо, атах да таҥаһыгар иннэ холобура Александр Егорович эн кэпсээн хаҕалара. Үрбөй сылтан хүрэн хаалаабытым. Ас? Иккитинчи үрбөй сылга. Иккитинчи үрбөй сыл. Марафоҥҥа хүрбүтүм бастаан. Вот. Онно буоллаҕынан аан бастаан дьарыкпын таһырдьа наар оҥорооччум. Кросстарбы диин. А так нардах тиийэн баран это бастаан үүрэрбэр арыы ыарахан соҕус этэ. Син бу кэнники бириэмэлэртэн тоҕо диэтэххинэ кыратык таҥаспын хайаабатаҕым, таппатаҕым уонна аһылыкпын диэбит курдук. Онтон таһым бир бастыы кэлбитим онно. Онтон буоллаан аныгы сылыгар уже 25 сыллаахха туох үрбэ түөрдү көтүппүтүм. Үлэбин аатын иһин буоламмын. Оттон бу 25 сыллаахха буолаана биэһэҥҥэ холоммутум уже. Биэһэн километр баарытанна. Онно сүүрбүтүм, онно бастаабытым. Эмиэ ол онно уже таҥаспын эмиэ бартын уже эрдэттэн көрүнэн тиийбитим уже. Питаниябын иин эмиэ. Онно үчүгэйдик күүрбүтүм. Ол эмиэ бастаабытым. Онно бу быйыл эмиэ бастаабытым биэһин километрга. Вот эти таҥас диэн холобура өһөптөөх термобелье наһаа халыҥ буолуохтаа буолуо дии. Аха. Таси кросстурга атын вообще это слоюнан арахсар. Слоюн атын, например, арый халыҥ хоҕус буолар, бытаан тыаппаны хүрэ буолаха. Тоже түргэнинэн күрэхтэһиигэ буолан уже арый аччатаан. Икки иһин слой диэби курдук. Уонна курка. Онно буолан капюшоннаах курканы мин кэтээччибин наар. Но быйыл арый хылыйбыта биэһин үс э ол ньир биэһин биирин буолар даҕаны билин быйыл буолаан төрдүн үс градус этэ. Арый хылыйбыт эти. Онно улаан уже киһи маннык аһара маннык хабыммат уже маннык аһаҕас сүүбүтүн короче. Капюшон. Оту тымныыга холуура тымныы халгыны аҕарыйа эригин куттала суох. Ата маннык биһи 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 олаан бу круглогодичный дьарыктана буоламмыт уже дьарыктаах куппа. Олин күн бу күһүн халлаан күһүнтэн уже таһырдьа дьиэ була дии. Күһүннэри уже арый адаптацияны инаһаан буола бартын. Онно кыһыннары эмиэ полностью үүрөҥҥүн. Ардыгар тымныыга киһи хаамарыгар, тыынарыгар Ата дьарыга суох киһиэхэ, конечно, ыарахан буо. Ыарахан буолааччы. Биһиэхэ дьарыктаах дьоннорго нормальный. Понесон, эһиги хайдах этэ? Эмиэ мин бастакы ыһылбар хүрбэ биир километр хүрбүтүм. Олуһун иһин үчүгэйэтэ, онтон уже иккитэ биэһини хүрбүтүм. Онтон тыынарга ыарахан аһуох диэн туох билим хим бир маннык капюшон кэтэҕин уонна баф кэтэҕин хэп уонна ол иһигэр эн прямо били бэйэн микроклиматтыгар сылдьар курдуккун олуһун тыынаргар игин хараҕын эрэ көстөр диэбиккэ курдук. Былырын быһылга үчүгэй диэн олох кылаас этэ, олох бартын арыйан баран жүрбүппүт дьоннор бары хөҕүрэтилэр. Хайдах тоҥмоккуттан уох диэбит, хып кылаас диэбит. Ол интер били биэһэн алта игин хүрэ сылдьыппыт, онно ыарахан этэ. Онно ыарахан этэ. Ону үчүгэй диэн организация тайын олох барта үчүгэй массыына игин барта эйигин сопровождайды сылдьар, аха, батыһа сылдьаллар. Олун организацията үчүгэй буолан биһиһин бир хүрэ буоллаҕа дии. Онно кэнники Россия үрдүнэн бары уже билэллэр Өймөкөөн диэн онно элбэх-элбэх ыалдьыттар кэлэр буолбуттар. Специально 5 градус хүүрээри сертификат ылаары. Онно туоһу сурук биэрэллэр да? Аха, туоһурук. Бастаатын бастаабатын кыттыын ылбыккын диэн. Оннук. Специальный сертификат курдук берет. Ото кыһын сүүрэргэ саамай киһи уйаҥ миэстэлэрэ ханныктарый? Ордук туохун харыстыахтааххыный? Тобуккун дуу, кулгааххын дуу, сискин дуу? Сүһүөхтэргин хаамый главное. Бу манна, например, бу кроссовка, обычный кроссовканы хүрөбүт. Ол таһынан оны бу Ити хайыҥа обычный кроссовка. Ага, оннун хүрөбүт, оны таһыгар манна. Арааһынай туох. Ахилланы туох. Ким хайдах токкуйдуурунан. Туох баар бу сүһүөх баар диэбит бу сүһүөҕү защищай диир манна туох баар. Гамаш. Гамаш оҥотторобут. Лаас теплый онну ол ону кэтэбит. Оннуга оһох былаан тоҥорон биэххин хөп дигин. Теплый шортик кэтэбит шерстяной. Тобуктаргын эмиэ конечно. Отын бир характерге дейін болды диан бастан. Зарядкалыгын. Ол болан аха обязательно. Ас сүүрүн ай. Разминка диэн аттанар. Кыһын аан бастан киһи тириттаан хылгын кирен барар ол да. Аан бастан холоро Басты километрларга туох ыарахан болар, онтон уже хылыяңын чэпчээн киирэн бараҕын. Даже хим бир итиргэн инчаян, хим бир инчаян. Олун үчүгэй термо бар булуктак влагоотводящий диэн. Көлөһүнэ таһарбат, оборор диэ. Отто холобура сүүрэн иһэҥҥит Эч кэбис тохтуур эппитин ханаала кэлэчилэр. Онно тохтоотун даҕаны бүттэ. Онньо эппит эппитин диэбэккин да. Он қалыр. Мына хаама главное сүүрэн кэлэн махараас дьиэ киириэххэ халаа сиргэ. Ээ дьэ. Таҥаскын диэн били оту 35 километр сүүрэн кэллэххэ стааҥҥын диэн уһулаха манна конденсаттаах буолар. Дэлби муус буолааччы. Муус буолар. Уһуллаххына бартан муоста барыта уу буолааччы. Хоҥун устаан хоҥун эмиэ барыта конденсат буолар. Каждый слой астына аайы барда. Муус. Олин тутатына дьиэ кириэхтээх. Аха, сразу онно киирэн ханньахтана мандьанна растяжкаланыахтааххын. Таһырдьа оннук хайаатаххынан киһи түргэмэ тоҥоолор онно ыдьаалын хөп. Ону Этиҥ аһаллаһа дьарбылабыт да. Аа, тохтуум, тоҥон киирэн баран Быйыл это да Алексей Смертник кэлэжибит ди? Биллэр футболист. Быйыл кэлэжит. Ити кулахан кэлбит дьоннор холбура төһө нуччалыы тахха соһуйа шоктаналлары диэхэ соһуйаллары. Соһуйаллар. Бэлэмнээх дьоннор кэлэллэр буолла ди. Улаханнык билеме хуохтар эрээри туох иннитинэн хим бир биле онлайн диэн туох ыытааччылар уонна кинерге сүбэлээн рекомендация курдук рекомендация сүбэлээһин игин бартын оннук этэн биэрэллэр бу маннык таҥас наада туохха тугу таҥныахтааххытын аһыахтааххытын иин бартын кэпсииллэр Оннук просто так кэлбэттэрин бир хүүр хайдьар дьонно. Үлэ бөҕөтө барар ол направление. Организация, это организатордар бартын уже эрдэттэн хайыллар. Биһигиттэн, например, бу былырыын эмиэ видео туох ролик хайаатар дии устубуттара. Туук кэтэрбитин. Кэтэрбитин бартын көрдөрбүппүт индия курдук. Онно мен на презентация Москваға тиийэн Василий Афанасьевичтаах баран туохтаабыттар эмиэ кэпсээбиттэрэ. Боппуруостаах дьоннорго боппуруостары эппиэттээбиттэрэ, онон бартын баһаран биэрбиттэрэ. Эдаттанныктаах. Оттон Василий Афанасьевич сүрүн тренер булабыт да. Кинини бүгүн тута биэрбитир кыттыахтаата, кыайын кэлбэтэ. Кини туһунан аҕыйах тыл эттэххэ. Барыгытыгар элбэҕи өтө туһалаабыт, тиэрдээн биэрбит киһи буоллаат. Бүгүн элбэхтахтан астыгыт. Дьэ, кини дьарыктарын, кини төһөр дэбиллээҕий, ол туһунан холобура этэн астахха хайдаҕый? Онто ирдэбиллээх уонна баҕалаах киһи бэйэтэ били хайыыр барытын ыйытан, хайаан сарсыардааҥҥы пульскун ыытаҕын киниэхэ хайдах сүүрбүккүн ыытаҕын, хайдах туруктааххын, кыратык ыарыйдын даҕаны эмиэ бу сразу тренерга этэбит диэбит курдук. Уонна Педиатр курдук уһуну сүүрэрбитигэр холобура кини быһа километрга да биэһэн километрга сопровождайдыыр биэригинэн онно уубутун иин били сүүрэн иһэн сразу биэрэр диэбит курдук. Ну күрэхтэһиилэргэ бу куруук поддержка курдук бассар, если что-то бол туох эрэ ситуация буолуо дии холобура бу суткаҕа туох буолара биллибэт буоллаа дии атаҕын иҥиирэ тардыы или хотуолуон хайыан диэбит курдук да онно барытыгар кини күүс-көмө буолар диэбит курдук опыттаах киһи буолан Тун Василий Афанасьевич тыын бииргэ үлэлээбитим мин эмиэ МВД-га үлэлии сылдьыбыта кини онно бииргэ үлэлээбиппит онно эрдэттэн уже кини уже сүүрэр этэ профессионально уже дьарыктанар этэ ханна эрэ тас дойдуга баран сүүрэр этэ ону көрөр этим мин эмиэ сылдьан эрэ ол быыһыгар бэйэбит испитигэр онно күрэхтэһэбит Россия баран күрэхтэһэбит МВД-лар истэригэр оннук сылдьан эмиэ сүүрүүгэ эмиэ элбэххэ сыһыарбыта ийэ курдук Василий Афанасьевич онтон ирдэбиллээх диэн ирдэбиллээх аһа диэххэ кини барытын кэтээн көрөр тугу аһыыргын үбэлиир тугу даже таҥаска тиийэр көрө сылдьар барытын хайдах көрө суккалаҕын индия курдук үбэлээн амалаан көрө сылдьар. Оттон эйтен стиха. Онтон онтон ха идэбиллээх. Туох манна туох билиитэ элбэх өһүмү киниэхэ кэллэҕим дии. Манна кини мени уруккуттан эмиэ көрөөтүм кэсис 2016-га сүүрэрбэр көрөөччүбүн. Манна уолтары кытта сүүрэ сылдьар буолааччы. Ол иһин киниэхэ тохтоох опыттаах киһи дэммин суукка бэннэ киниэхэ кэлбитим бэйэм. Дьэ, ити сууккаҕа сүүрүү диэҥҥэ ити устууну көрдөрөн аастыбыт ти. Ини дьон баҕар өйдөөбөт буолуо. Биир суукканы быһа сүүрүү улаата үрбэт үчээ быһа атаххытыгар сылдьаа, сүүрэ сылдьаа. Сүүрэ сылдьаа тохтолоһох. Айкы. Тохтуохха иһин просто тохтоотун эрэ атаҕын барбат буолан хаалар. Уже оннук тутан кэһэр. Курдук. Ол иһин тохтуур туга оһох. Туалеттыыргар, аһыыргар, аһыырындаҕына хүүрэн иһэн, хааман иһэн иһин биэр барыта оннук буолар. Россия хаҥар Эрик Арсеменовтан бүгүн биһиэхэ бар. Дьэ кэпсээ эрэ, хайдаҕый? Утуйбакка дии. Утуйаллар көҥүлэнэр дуо? Дьигинэн утуйан ылыахха сөп буо, но бириэмэҕэ иин барар буоллаххынан миэстэлэһэр иин буоллаххынан сүүрүөххүн наада буо. Ол иһин мин бэйэм вообще тохтооботоҕум. Туалекка киирэн тахсыбытым. Хастан аҕалларый? Кэпсиэххэ эрэ. Тугу? Старт хастан буоларый? А, 12 чаастан буолбута 1 мая ха. Уонна ассыныгар 12 чааска финиш. 2 мая. Финиш этэ. Вот. Ону Тэбиһи бастаан Егордуун бииргэ хаалааппыт уонна Байбал диэн баарыта. Ол үһүөн бары бииргэ сылдьыппыт бастаан. Где-то бастаан ону сиин сылдьыппыт буола да уон иһэр баарбыт туһуоҕа да диэби курдук. Вот где-то киэһээҥи онно сылдьыппыт, онтон киэһээ уже хартыына жолар диэн киирэн барбыта уже. Уонна мин бэйэм арый темпабын эбэн үлэлээбитим. Киэһэ түүн короче быдан түргэнник сүүрбүтүм чем күнүстээр. Отон халлаан даҕаны туран биэрэр уолу дии хөрүүн оҕуста. Хөрүүн уонна хайдара бэйэм аһыллаах бутум хайдара уонна биһиэхэ манна алта чаас разница дии баҕар ол эмиэ ньообут уолу бэйэм биологическай туохпар киирэн биһиэхэ хассыар да буолла хассыар да буоллаҕа дии манна оттаах биһи дьарыкпыт как раз хааланар диэби курдук баар уол эмиэ хайаабыт уолу оруолун ньообут уолу ол иһин түүн быдан түргэнник сүүрбүтүм. Вот. Онно диэти туохтарбын хитэтилээбитим. Соперниктарбын, иннигэр барбыт уолаттар. Вот, онно кинилэри хитэтилээн баран өссө кыра отрыв оҥорон баран эмиэ бэйэм темпабар киирэн үлэлээбитим. Тохтолго ардыбыт, салгыы кэпсиэхпит угуйу кэнниттэн. Күндү көрөөччүлэрбит, сүүрүү туһунан бүгүн биэриибитигэр дьүгүһү кэпсэттибит. Бу холобура быйылгы Москва куоракка ыам бастакы иккис күнүгэр ыытыллыбыт Арассыыйа сууккаҕа сүүрүүгэ мэтээлин тутан олоробун. Бу кыттааччы киэнэ. Онтон быйыл бу рекорду олохтообут Александр Егорович бүгүн ити кэпсии олорор. Күнүн Соникиттэн сүүрэн саҕалыыбыт диэтиҥ. Салгы дьэ кэпсээрэ хайдаҕый? Оттон хин биир сирдээн иһэллэрэ ол хас хаһанан баран иһэриҥ? Тонно буолбуккун. Туох баар улахан баар телевизор баар диye курдук маны табло онно барта тахха турар. Онно барта көстө турар ким хас куругун оҥорбута. Атахпытыгар маны чиптардаахпыт, икки чиптардаахпыт, онно ол куругун ааҕан иһэр онно. Албыннаабаккын дии. Аха, онно бартын онно көрдөрөн иһэр таблоҕа. Вот. А так уонна бартын на ходу аһаан сиппит, сүүрэн иһэн. Ону хайдах аһыыгыный? Маннык туор маннык тюбик курдук биэрэллэр да? Э, бэйэбит аһылыкпытын бары бары бэйэбит бэлэмнэнэбит индивидуально каждый тугу аһыырынан. Вот. Ону олаан ол биһи заранее уже бартын бэлэмнээппит. Онно ол миэхэ олаан сааппарым, например, аһатар киһим биэрэн иһэр буола. Ону олаан биир куруук кэлэн баран этэбин, аныска туох наада диибин, например. Макароннаах туох фрикаделька иин диэби курдук. Менюга туох баар диэххэ. Балык иин аны бульон иин таба миинэ иин диэби курдук. Ынырык үчүгэй эбит. Ону үчүгэйдик аһыахха наада эбит, сууккаҕа уопсайынан сүүрэр буоллаххына постоянно аһылык киирэ туруон наада. Аһылык үчүгэйдик аһаабатаххына кыайан сүүрбэт эбиккин. Кыратык аны момены упустить гыннаххына эмиэ аһылык аны киирбэт буолаалар. Ол иһин истэринэн иинити хайыыллар, ну, проблеманы алаллар, аһаабат буолааллар иин. Оннукка ити ол кэнниттэн, конечно, киһи сүүрбэт, хаамарга иин көһөллөр хайыыллар те оннук туохтаах арыйа эбит, нюанстардаах эбит. Очтор хүрбэт үчаа быһа кыратык даҕаны утуйан ылбакка. Аха. Ата сарсыарда арый сарсыарда за 4 часа это уже биллэр это рекордка баран иһэн диэн эппити хаһатаабыта Василий Афанасьевич тренерым. Аны темпаҕын тутуоххун наада диэбитэ. Аны арый атаҕым кырдык ыалдьан ылбыта бу быччыным хайаабыт. Кыайан атахпын почти көтөххө буолбутум. Дэлби ыалдьан. Оттон ол туохтаан рекордка баран иһэн ол олох кытаатыахха наада диэн онтон туохтаан до конца үлэлиэхпин наада диэн онно хакам хирэ бу дьоннорум дьиэ кэргэним мин бары ыалдьаллар олорун билэм бу олох рекордка барабын диэн ону миэхэ биир уол эмиэ көмөлөспүтэ натан тэҥҥэ сүүрэ сылдьар уол ол эмиэ жестко поддержкалаабыта Ол гэмио махтал муҥура суох. Мин ыйдаргым. Холорун хүүрэ дьэҥин бэбэн кытта кэпсэтэҕин. Аха кэпсэтэҕин аха. Онно ол эмиэ уол жестко туохтаабыта көмөлөспүтэ миэхэ. Хайаан? Тэҥҥэ сылдьыбыт. Хана хана көтөҕүн дуу? Ота тэҥҥэ олох тулуйуоххун наада маннык этэн иһэр уонна туохтары иин этэр буола рекордтары иин этэр бу рекорд 212 индиан километр диэн этэр бу. Бу рекорд аастыбыт антон өссө биир неофициальный эмиэ рекорд пара эбит оказывается. 214. Вот он ону миэхэ ыйыахха наада диир ба. Кыайыахха наада уонна 215 барыахха наада диэн этэр ба. Вот оннук эмиэ поддержкалаан хайдара. Баар тохтоон хаалым этэ да хайдахты диэ курдук. Хорохтор хаамалар иин эбити көрдөххө. Аха, хаама дьыллар. Бу көрөбүт дьэ. Аха хэрин улааҕын тутан. Рекорд рекорд тохтообуккун тутатына билбитиҥ. Аха, это же туохтан ол уол көмөлөспүтүн. Эти уол диэ. Ила уол аха. Инне тохтоон халлаххана атаҕын А барта олох туохтан биэр били. Тутан. Тутан тутан биэр. Лочкан хайаан биэр ол иһин. Олох тохтообокко баран иһиэххэ наада. 285 километр дии. Рекорд 212 этэ. Онтон ол таһынан өссө неофициальный рекорд диэн баарта 214 диэн баарта. Онно бу онно эмиэ кыайыахха наада диэн ити уол жестко поддержкалаабыта. Ол иһин 215-и сүүрбүппүт. Аммаҕа дылы сүүрбүк сүүрбүк курдук Дьокуускайтан. Совет Аммаҕа. Быһа холоон диэххэ. Ото Анна Романовна, эн эмиэ кыттын ылбытыҥ. Эн толору сааһыҥ Бу туохха бу быйыл күһүн бүһүн аҕаспын туолабын. Биһин аҕаскын туолаҕын. Аха, бу сентябрьга. Оны суккана сүүрүгэ. Сүйбүтүм уже икки сыл. Былырын бассыга жат толорбутум, терапевтка, онтон бу быйыл майга кымыс толордум. Хайдаҕый? Киһи сүүрүөн сөп. Ото бары кэриэтэ кытыннах. Вот. Бары бу бары. Бары кыттыбыт дьоннор олорбут. Отон сүүрэн иһэн тугу ханыгыты? Туох ханаалар көтөн түһэллэр ити бөҕөтүгэр? Тугу баҕар ханыахха сөп, элбэх буллаажа ханыыр, ханыырын. Дьарыккын ханыыгын, хайдах ыарахан этэй. Бу саха сирэ барыта көрөн олорор, табаарыстарын көрөн олороллоруна хайдах тохтуохпунуй диэн ханаалар да киириэхтэрин сөп. Онтон уонна бу табаарыстарбытын эмиэ барыларын били поддержкалаһабыт бэйэбэйэбитин. Ара трасса көстөн аһаҕа тигин булду. Аха, тохтоомо, хаамыма, кэннибиттэн иккирэ тигин диэн били хайыыбыт. Олоруу син диэн. Олоруу кэннибиттэн бэйэбэйэбитигэр көмөлөһөбүт. Хахалы тыллаах буоламмыт били хахалы кэпсэтэбит бэйэбэйэбитин кытта диэбит курдук. Ким дүйдээбэтин курдук диэн. Өйдөөбөтүн курдук. Ата туох дииллэр уонна бу сахалар кэлбиттэр көрөөрүн эрэ биир да хаха тохтоо оһуоҕа дииллэр. Тулуурдаахтар. Тулуурдаахтар диэн билэллэр эбит. Билэллэр. Отон ырыа игин истэҕит көҥүлэнэр хайдах? Ыры Ата музыка холбонор. Музыка холбонор. Улуссаҕа дьэ. Музыка холбонор. Стадион иһэр. Стадион иһэр. 400 Стадион иһэр метр. буолбута хэп. 400 метрлээх обычный стадион. Онно ол аппаратура им барыта баарыта. Онно ол музыка ин ыллыы турар этэ. Онно плюс Саха Саха Сакастаабыт. Сүүрэ сылдьар дьоннор аймахтара айын маннык ырыа хай. Э дии. Саха эмиэ Москваҕа никете Антон атын куораттарга түүн араараллар этэ. Атак наушниктаах ин хүрэ көҥүллэммэт. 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 Бартын истэйдьэххин наада буолла. Официальный туохун көҥүллэммэт. Ай, Забегтарга хайыкка хаба. Простой забегтарга, химическийдарга, а так бу маннык официальный. Ата чемпионатка хоп От эмискэччинни хахылыыры тыһабытыгар сойдуу төчөтү билбэт итиитэ. Билэр итигит. Маннык этэллэр. Бу кимиэхэ кимиэхэ анаан бу эҕэрдэ курдук ыталлар. Эҕэрдэ ыталлар. Оннук ааҕаллар бартын үчүгэйдик. Онно хахалыыр аны бу холбоон биһэллэр. Ничего. Охухайын тут тут Оны үстен тыллар. Уран хайдар инти хатар. Уран хайдар инти. Оны сен Оны баран. инти хабытын гана ки хайдах то. Ие хат. Өссө күүрәм бу. Өссө темпаны билден биэрди. Оны отон Казанский марафон ден бар деп эме. Москваны кете теңнәгә ме. Улахан. Ити марафон туһунан кепсәтәккә. Ити хайдагай. Ити боллаата классический марафон түрден 2 километр. Вот как раз бу второго, третьего болбута ди. Мен эми бүтән баран эми барбытым Москва э туққа Казаньга. Ол же күн көппүтүм. Онон тиен көрбүтүм бәм лично. Казанский марафон. Онно бәм. Туакка көрдүн. Аха, үйренәчилерим хүбүттөрө. Онно баран балейдаабыты мин. Ота бир сукку хүрүгэн ите хайдах И организм ади. Аха. Турку түөр түһэҕати, турку туар кэлэҕати диэххэ. Ырахан. Уккада бу хотуяҕат дуо битер? Ыарахан. Икки күн хытаҕын. Икки күн хытаҕын. Икки күн хытаҕын. Именно итиннэ ханна даҕаны барбакка спокойно хытыаххын наада. Утуйан, аһаан, оччоҕуна эрэ үчүгэйдик восстановить. Аны киһи кыайан туйбат потолом. Манны хытаан, манны хытаан. Этим барды дьер олох. Атахха нөрө көтөҕөн, отон хытаҕын. Атаҕын иһэр. Атаҕын Ырахтарын түһэллэр. Тыҥахта түһэллэр. Ой даҕаны дии. Атахтарын халлаччы иһэ алал. Уонна Триумф медицинскэй үлэһиттэрэ көмөлөһөллөр. Сборнай туохтара үбүлэн амалаан, хоруйан, хайаан, восстановись буоларгар көмөлөһөллөр. Массаж игин ирденер болду да? Массаж, Манна кэлэн баран уже реабилитация барбыта. Ванна, баня, массаж. Ол иһин ол үлэһиттэргэ Ким хаһы сүрбүтүттэн? Ким хаһы Аҕайаҕа сүрдэххинэ үчүгэй буолаҕын. Үчүгэй элбэҕи сүрдэххинэ. Аҕыйах чаас. Оны кыралаан хамыха надо. Аһаппакка. Тахана ремятаҕын миэһэр буолла. Чтоб хаан эргиэрин курдук. Асан кыралаан хаамаҕын. Тыҥырах түһэр диэн О баргы кененде колура түһэр да? Түһэр түһэр. Оу. Атаҕын хабыллар, тыҥырах түһэр да. Хабылла. Уон тыҥырах барта түһээччи хорохторуг. Оо, е. Ити сукканы хүрэ дьоҥго дьондар. Не бары ханады. Марафоҥҥа эмиэ түһэр. Марафоҥҥа биир түһэр. Марафоҥҥа эмиэ түһэр. Ола атах таҥаһа хайыр да битер Ол атах таҥаса. Атах атаҕын иһэн хаалар, хүрэн истэххин иһэн хаалар. Онно онно Иһэр, тарбаҕын иһэр, түһэр гына Арый кроссовкан арый улаханылык гына биир размерин курдук. Түрден биддән кете кап түрден түрден икеләгәйн. Ото оны хүрәргә мәһдире олы дип. Э хо, киһи үөрэнэ. Эрдеттен жарыккар ине мен кете жамба. Кроссовкаларга да пол размер на размер улаханылыган. Онно. Наар күскэ байбаккын, шнуруктаабаппын, ары басқа оҕус. Хө, баны турантан бу келиңге кемге, келиңге хылларга хакабы сиргер сүрү олус сайынна ди. Бары да бәлети көргөп болу, эти манчары ойнуларгар марафоннар болалар, келиңге хылларга улустарга ми бол, маяга болар, горнега бол болбута. Эти холбура туга тери. Эханагат Джон сүйрер болбута. Онда бак сүйрер холбура. Наха сүй шейин болбута, сүйстен така болак деди. Бидди марафонга. Түлепен каледилер истекка. Алло. Алло. Үтөге ханан. Үтүө киэһэннэн Горнай улууһуттан Сардаана Максимова биэриини көрө олоробун, олус сэргээтим, сэҥээрдим. Сүүрүктэрбит ситиһиилэрин ситимнэртэн көрөбүт, махтанабыт, бэйэлэрин холобурдарынан чөл олоххо угуйа тураллар. Онон эфиргэ кыттыспычча мин эмиэ Василий Афанасьевичка махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Үрдүк сыһыллаахха миэхэ бу проект суруйарбар сүбэ-ама буолбута диэххэ наада. Уонна буоллаҕына, аны күһүн балаҕан ыйын биэс күнүгэр Бэрдиэстээх полумарафона, сүүрүк полумарафонун тэрийээри бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ону түгэнинэн туһанаммын сүүрүктэри эмиэ ыҥырабын диэххэ. Аха, уонна биир боппуруостаахпын. Сүүрүүгэ сыыһа кроссовкаттан сүһүөх трамбата тахсар диэн этэллэр. Ону оннукка хайдах дьаһаныахха нааданы ити техникаттан дуу кроссовка Сөбө уоҕуттан эмиэ инник тыраамбатаххын сөп Махтал. Аха. Куорунайтар иһартылар. Дьэ, инне хоруйдуохха эрэ. Отон туох билигин кроссовкалар арааттан бааллар, онно карбон диэн баар хэп. Ол түргэнник үлэҕэ ону ону дьоннор өйдөөбөккө боростой жарыкка кэтэллэр. Ол эмиэ сыыһа, онтон эмиэ травма буолуоҕун сөп диэн. Карбон диэн били чэпчэки батты. А чэпчэки именно скоростной үлэлэргэ, асфальтка кэтэргэ, ону дьоннор оннук диэбэккэ боростой любителлэр ылан дьарыкка кэтэллэрэ куһаҕан. Пластиналаах онтугайын. Ол иһин Степан үлэлээбэт, постоянно маннык сылдьар буолла. Ону маннык үүрэллэр. Из-за этого трамбаланыхтарын иһин хөп. Обычно маннык токурьер кроссовканы кэтиэхтэрин надо. Обычный кроссовый. Уонна ол конечно, техникалартан эмиэ тутулуктаах. Техникалара сыыһа буолан, постоянно атаҕын төбөтө сылдьа булаан, эмиэ трамбаланыхтарын хөп. Вот. Индивидуально көрүөххэ наада киһини. Элбэх үүрэрин. Элбэх нюанстар, элбэхтэр буолар. Горныйга буолла диэбитин буолар турар эбит. Балаҕан ыйыгар дии. Аа, наһаа үчүгэй. Онон Горныйга буолар марафоҥҥа түгэни туһунан барыгытын ыҥырабыт диэххэ. Уон оттон элбэх киһи сүүрэр буолбута туга тэрий диэн ыйытыыга хоруйдуохха ыҥыр баһаалыста. Эһэ анаҕытыгар хайдаҕый тугуй? Бии мүйтэ хаалла. Мин санаабар дьон бээтин били көрүнэр буолбут билигин доруобуйатын уонна били тас көрүҥүн диэххэ сөп. Ол иһин сүүрэн хаалаабыттар. Уонна быһа хара иһэригэр буолбатах бүтүн сир шаарыгар барыта бу хайдыы барда. Именно сүүрүүгэ. Ол иһин дьон көрөннөр холобур оҥостон. Холобур оҥостоллор аха. Егор Тохтяныгын. Отон олус эмиэ туох була. Киһини үөрдэр диэххэ сөп. Дьон сүүрэригэр элбэх киһи үүрэр билинэмэ. Мин билэр дьонум эмиэ табаарыстарым туох бары үүрэллэр эмиэ маннык туох. А то үксүн эмиэ доруобуйаны чэбдигирдээри диэн курдук үүрэллэр бу. Дьэ. Онно то ончол олоҕу тутуһар киһи кыһаллар буолар. Сөп, махтанабыт. Бүгүн оттон олус өйдүү олорон сэһэргэстибит. Көрөөччүлэрбит даҕаны элбэҕи билбит буолуохтаахтар. Онон тус бэйэҕитигэр, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьоллоох олоҕу, уонна оттон бу курдук сүүрүүннэн утумнаахтык дьарыктанаҥҥыт, үгүс дьону маннык көҕүлүү сылдьыҥ, эһигини көрөннөр оҕолор, ыччаттар, улахан да дьоннор дьарыктаныннар диэн ыҥырабыт. Махтал буоллун, көр чэгиэн туругу. Махтал. Махтал. Күндү биэрэбитин түмүктүүбүт, этэҥҥэ буолуҥ, сэрэдэҕэ эпииргэ тахыахпыт киэһэ сэттэ аҥаар чааска көрсүөххэ диэри.